Ырдаганdım barısı manat bolo turbayбы, kılgan iştim barısı adat bolo turbayбы. Ырдаганdım barısı sanat bolo turbayбы, atuunu koyup jön aytam, arvak kongon dön aytam, katar lökt aytam, kalp aytpagan töpt aytam, gökürrek seçen bolboso gözü menen kim göröt, can kıynalat devesen jardılıktan kim ölöt, karısı bolboy kut bolboyt, kapsalan bolboy jut bolboyt, kar özgöy bolboy do bolboyt, şagıllı bolboy zo bolboyt, şairri bolboy el bolboyt, peyli jakşı kem bolboyt, çaң sozullat tamandan, jakşılık gelbeyt jamandan, bulbuldun muka münü var, taylaqtın taza jünü var, korgondu jerdin noru var, uluktun kiçik çoңu var, ekinnin biri bolbogan, erjigittin şoru var, askar to ayağı varıp çap bolot, atadan alto bolsoň da sıylaşpasaň jat bolot, terektin tübü tık bolot, jaman adam kırt bolot, karından alganda akjaydın günü jut bolot, akbökön gelip jıgıllat, aldın gazı ordosa, akşum kar gelip çalınat, sayatçın aldın tordosa, iri jıgaş düz bolot, teske salı oňdosa, duşmanına kor bolot, öz tuğanın kordosa. Ne garip, satılbagan böz garip, aytılbagan söz garip, zamandaşı bolbosa, karıya boldur tez garip, kadırın jenge bilbese, boyga jetken kız garip, el jakalay konbosa, bete gelü bel garip, kazördögü bolbosa, aydın çalkal göl garip, uluga dil bolbosa, uvarra bollu tel garip, jaltandın başı zovolot, jaman menen dost bolsaň, akırı bir gün dovolot, jakşı menen dost bolsaň, ölgü çöktü koştoşot, jaman menen dost bolsaň, bayagymdy bergin dep, ek aydan kiyin muştaşat, geçse dölet başыңdan, gelmegi kıyım mal kaytıp, gele dep gelse verretsin, geyit et candı sargaytıp, çırpıgın sınsa talыңdan, çınar bolboy talgaytıp, çında vajal gelgen soň, çıkkan can gelbey talgaytıp, ötkön ömür uçkan kuş koluna konboy talgaytıp. Katındı mene çırmasa, kayaşan aytat yerine, jardını mene çırmasa, açtığı çıkpay yerine, jakşını mene çırmasa, jakınmı menen kas bolot, balanı mene çırmasa, sarı kart düşüp tas bolot, gelindi mene çırmasa, kaynenesi kas bolot, kızdı mene çırmasa, atasının töründe, göp boldurup kor bolot, tuzlu mene çırmasa, datı çığıp şor bolot, manaptı mene çırmasa, tüy menen korbolot, attı mene çırmasa, ayağından basınlat, tönü mene çırmasa, koturu olup kaşınlat, baydı mene çırmasa, aşkanağa jaşınlat, kırçın aytat talmın dep, kemer aytat çarmın dep, çımçık aytat kuşmun dep, çırpık aytat salmın dep, jekendü göldüm balgamış, жылkı salsan ot janat, uulu jaman bolgon soň, döve bolgon atasın töv üstünen it kabat. Bulbulunun eşitpey duralıp gül açılvayt, mundunun ünü basılvayt, bükügünün eşitpey gün caylanıp açılvayt, büyütü olgan adamdın gündön ünü basılvayt, bolo turgan azamat, bolot kılıç paylanıp, joğu tiyse sürü var, tamdı peşer uğrunun, sabıgısqa çotu var, bolo turgan jigitten, jürögündön otu var, argımak moynun ok keset, azamat moynun jok keset, argımaktın azgana, argı teriki baskana, azamattın azgana, ayılga jö baskana, argımakta jal jok dep, jolgo taştap
таштап кетпеңер, азаматта мал жок деп жого таштап кетпеңер. Өзөндү сууга тал бүтөт, өлбөгөн кулга мал бүтөт, мал бүткөнчөң иш кетет, агаң инни дос кетет. Курай чыкпас куу такыр, курай чыгып бергенде кулун чурка өтө албайт, мал күтпөгөн куу жакыр, мал жыйылып күткөндө айдап журтка жете албайт. Жаман атты буйга мин, түнөп калган уйга мин, чана чалып сууга мин, ишенимдүү жакшатты көтөрүлгөн тууга мин, кулак тунган чууга мин. Атың жаман болгон соң, аштан тойдон калган соң, күлүктүгү не пайда, алганың жаман болгон соң, аркырап беттен алган соң, сулуулугу не пайда. Etekti kesseng ton bolboyt, ezelki duşman el bolboyt, jelkeni kesseng ton bolboyt, jekteşken adam er bolboyt, jeen tagan el bolboyt, jeke tamçı sel bolboyt, жалгыз өлсө чуу чыкпайт, жаргуласа суу чыкпайт, акчаңгыл тонун этегин адис берген кийиктейт, алганы жакшы жолукса азамат көнү бийиктейт, ак куллаң аттар кимде жок, жүгүрбөсө тайча жок, ага тууган кимде жок, сыйлашпаса жакча жок, bederi жок торкодон бек токулган бөз жакшы, медери жок туугандан бек сүйлөшкөн жак жакшы. Алтынды бер атка бап, атка тынчы жок болсо, алтынын алып отко жак, акылдуу тууган болбосо, акырын сүйлөп бажатка жак. Күмүштү бер атка бап, күлүккө тынчы жок болсо, күмүшүн алып отко жак. Гүлүмдүү тууган болбосо, гүл эле карап жатка жак.